intumbero y'iri koraniro canke yino nama y'ino munsi kurabira hamwe icokorwa kugira ngo abanyamitahe bato bato binjire mu isoko y'imitahe mu Burundi, kuko iyo soko y'imitahe mu Burundi irahari, ariko vyagaragaye yuko abo bagwiza tunga bato bato bafise uruhara rudasanzwe. Muri urwo ruhara rwabo hariho utunenge tumwe tumwe, na cane cane kutamenya ibijanye n'iyo soko y'imitahe, mbega boyivyaza umusaruro gute, bohagarara gute, n'ivyahe bikenewe kugira ngo bashobore kuronka canke kuvyaza umusaruro iyo soko y'imitahe. Kimwe rero mu vyigwa vyagiye biragaragara nuko hakenewe yuko haboneka abanyamitahe bakorera amategeko. Kugira ngo abanyamitahe nabo bakorere mu mategeko hariho ibisabwa, hariho ku ruhande rw'abanyamitahe bato bato canke ku ruhande rw'aborosha rw'aborohereza, kugira ngo ivyo bikunde bashobore kuronka canke kwinjira muri soko y'imitahe, birasaba yuko abanyamitahe bato bato bakorera amategeko. Kugira ngo bashobore gukora amategeko nuko habaho politique canke ingingo ziza zorosha gusumba, zorohereza gusumba wowe wese yifuza gukorera amategeko, haba mujanye n'impapuro, haba mujanye n'amafaranga, haba ibijanye n'umwanya. Hambavu y'ivyo rero twabonye ndetse n'uburusho busanzwe buhari, ariko kandi hambavu y'uburusho butandukanye igihugu cashizeho, twabonye yuko uburusho nivyo ni vyiza, ariko ni vyiza yuko abaho ingingo mperekeza kugira ngo wa muntu adashobora gushikira bwa burusho ashobore nawe nyene guhiganwa ku isoko y'abanyamitahe yo mu Burundi. Aho novuga iki ico nshaka kuvuga aho nuko ihiganwa ku isoko y'u Burundi irahambaye cyane kugira ngo dushikire ya mbono kazoza igihugu cashiraho. Kugira ngo ivyo bikunde naho bisaba yuko habaho ingingo nziza gufasha uwo wese yifuza kwiyungunganya, uwo wese yifuza gushikira isoko y'imitahe ayishikira habayeho guhiganwa, naka canke umugwi kanaka washoboye kuronka uburusho uwundi taburonse. Biza ko bose baburonka canke bose bukagabanuka kuri bose, kugira ngo uguhiganwa bibe kungana kuri bose atanzitizi. Rero kimwe mu nyishu twashoboye kubona nuko kwigisha abo banyamitahe bato bato ari ikintu gikomeye cyane kandi gihambaye. Hanyuma abanyamitahe bato bato bakamenya yuko bafise uruhara rudasanzwe mu kugwiza ubutunzi bw'igihugu mu gihe bariko bakorera amategeko, kuko hariho ivyiza bidasanzwe byo gukorera amategeko nk'abanyamitahe bato bato, na cane cane kubijanye no gushikira ingurane, gushikira isoko y'imitahe. Ambavu y'ivyo ku ruhande rw'abafata ingingo nabo nyine bafise uruhara rudasanzwe mu byo korosha, biciye mu mategeko, biciye mu kugabanura ivyo byose bituma umunyamutahe adashikira ku byo yifuza mu mwanya mutoya, akoresheje impapuro nkeya kandi n'uburyo bukeya.